Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ces peb tuaj nrog dab laug Tub ntawd hlais nplej na. Peb tab tom yuav mus hlais nplej xwb os. Ces sib cog nrog peb mus na. Hnub no peb tuaj hlais nplej puag pem Nas Nyas no na. Hnub no peb yuav hlais tag cov daj daj no na, cov daj daj nej pom no ces peb hlais kom tas no na. Hnub no tej zaum thaj tsam ntawm 20 leej xwb na. Ib pab zog hlais puag sab tid, pab zog tid ces los muaj lawm ib tsu na. Ho peb pab ces pab tab tom mus mus no xwb. Ces sib cog nrog peb mus na. Peb mus ua ke na, dab tub nkawd cov nplej ces siav siav daj daj kawg nkaus li na. Peb mus hlais nplej ua ke os. No ces tuaj nrog dab laug nkawd hlais nplej. Tshav kub kub li ces ntoo zoo li no. Hlais kom tag nrho no, wb tuaj pem no. Wb tuaj no. Koj tsis coj koj tus txiv tuaj ne? Kuv kawm ntawv ha. Hais nyob zoo. Hlais tso no los? Hlais tso, hlais tso mas tas xwb. Hlais tso mas ceev. Tam sim no ces peb twb hlais puag sab tom no. Peb hlais tas ntau kawg. Hmoob no peb hlais cov nplej no, tuaj nrog dab laug Tub lawv hlais nplej na. Tsis ntev xwb, peb cog tag tsis ntev xwb ces nplej twb rov qab siav twb rov qab laib tuaj hlais nplej dua ib tsoom phooj ywg. Kaum moo cav? Kaum moo cav na. Kaum moo cav tsis kaum moo cav. Tus no hlais rau sib no hlais, hlais tas ntxov mus ntxov lawm. Ho ib pas dej. Peb tuaj tib tas li peb mus. Ho ib pas dej tso. Yog tias sawv daws rau sib no hlais tas peb moo tiag los. Ib yam hlais tso, hlais tso ces qig nag lawm. Kuv tias thua mov cas los tsis thua mov tus yawm txiv liab qab ntawd li lawm. Sim no ces peb twb hlais txog nrab Hlais tso xwb ces hlais qig qig. Lawv plaub leeg na yog tau hlais tsis qig. Tsis kas ntsuag noj tas nej tsis tau noj mas. Ces nej twb kas ntsuag nej no. Yus pub cas noj cas thiab yus tau ua ntsuag na. Thab laum, hlais puab pab tus yawm txiv tom koj thiab na. Tam sim no ces peb hlais txog kiag ntawm lawv ciam na. Cov zoo ntawm no yog Hmoob li xwb. Os nyab, lawv cov nplej khoob na mis neb cov los? Nyab Tub, lawv cov nplej khoob na mis neb cov los? Lawv cov zoo yom. Txij kiag lawv ciam ces zoo tas npaum vas. Peb twb hlais tag no, ces tshuav ib kab, ntshe tav su. Ub, lawv cov zoo kawg hos. Txij kiag nyab tub nkawd li txawv kiag. Yog, kem ib tug ntswg lawm. Lawv li zoo tas lawv cov. Tes tuab zoo mas. Ces tseem tshuav ib kab daj daj no hlais puag tim tsev liaj tid ces tas lawm. Tam sim no ces peb hlais tag qhov no ces peb yuav muab su na. Tshuav ib kab me aiv puag tim no. Yog li lawv sawv koj hlais koj puas kam, koj tsis kam li thiab. Yog lawv sawv yus hlais no tsis kam thiab. Qhov me me no. Tshuav qhov no xwb, yuav tag. Pab haus dej tso. Tshuav ib kab no xwb, tshuav me xwb. Tshuav ib qho no xwb na, ces ib pliag no ces tag na. Cov nplej, nyab thiab dab laug nkawd cov nplej na. Hnub no ces peb tuaj hlais qig kawg nkaus li, hlais tso xwb ces hlais qig qig na. Cov daj daj no ces peb hlais kom tag hnub no. Haus ib qho dej tso. Los ho peb xij no peb coob kawg nkaus. Ntawm Vwj koj haus puas tas na? Kuv txais kom kuv kuv txhob txais no dig ko nej koj tso tsis yeej lawm. Nqaij ces tsis pub li. Tias nqaij los koj tsis ua No tiv tais no mas zoo, no tiv tais no mas kua txob na. No tais no. No tiv tais no mas coob coob yam tsis kua txob tsis txhua. Cov kua txob tsis txhua. Ces dab tub nkawd tuav tsawg, nkawd tuav tsawg nkawd tsis noj ha. Kom nej tsis noj. Tsis noj nkawd tais tau rau. Txob ntxim qab kawg. Lawv tau tias koj tas rau los txiv tooj nkawd lub rau rau qhov tias peb tshaib plab los peb noj ces nkawd laj ntsia na. Noj kuj noj no mas. Noj ntej ces tas los peb noj qab. Lub tais lub. Ces zoo los cawv lub kaub los na. Tub thiab, tub thiab uas ntxawm nroo npau nqaij rau hauv na. Ces mus ib tub nkawd rau nqaij kom tsawg zog na. Muab tais ko rau hauv no muab lauj kaub rau nkawd. Yog li kam muab lauj kaub ces yeej tsum cia li tsis noj nqaij li, tsuav kam ces nqa lauj kaub mus tsev na. Tsis tau ntshai. Dab koog hnyav dhau yog. Dab koog hnyav hnyav. Tsis tau mov noj, tsis tau zaub noj li, mov ntxuav tag, zaub ntxuav tag. Peb mas qhov peb tso mov mas peb tsis hais, peb hais qhov tias cov zaub ntxuav ces tsis muaj zaub lawm no xwb. Zaub li cas yog ntxuav no ces nej cov ko pheej nyam siab loj los. Tau qee neeg kho me noj. Yog ntxuav ces nej tsis hnav peb, peb hnav nej li lub. Su tag ces peb rov qab tuaj hais nyiaj dua. Su tag rov qab tuaj hais nplej dua. Tau siab seb puas tag ne. Suav me ntsis xwb. Tam sim no ces tag, tshuav ib qho me aiv no xwb. Rau siab hlais ces tas, tav su xwb. Hnub no tuaj nrog dab laug tub nkawd hlais. Lawv taug taug tsam zeeg tas yom. Tshuav ib qho nplej ces peb kheej ntsuag tas ces peb ces mus tsev xwb. Tas. Tam sim no ces peb hlais nplej tag nrho, tshuav kiag tau no. Hnub no ces peb hlais puag sab tim no los mus, peb hlais tas ntau xuv na. Hlais tas ntau ntau. Ces peb yuav mus tsev. Tag nrho lauj. Neb ua nplej mus dab tsi na, nam tsuv tus? Ha? Tam sim no ces tag nrho, tag nrho tam sim no. Tam sim no ces peb mus lawm. Tag nrho lawm ib tsoom phooj ywg na. Tam sim no ces peb tsev xwb. No ces peb hlais tas tav su mus tsev na ces. Cia ib ob hnub no peb rov qab tuaj sau, tuaj sau seb ntaus seb laib tsawg hnab na. Xyoo no ces muab hais ces nplej tsis tshua zoo heev na xyoo no. Li ntawd xwb os tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua na. Peb mus tsev na.